Abakunzi ba Info Fan YouTube channel, aya mashusho aragaragaza uburyo umujyi wa Los Angeles wari urimo gushya. Tugiye kubagezaho inkuru ijyanye no gushya k'uwo mujyi, igaragaza ko umujyi wa Los Angeles uri gushya muri iki gihe, bikaba bimaze iminsi 5. Abenshi bakaba bari kuvuga yuko bishobora kuba ari nk'igihano Imana yahaye abatuye muri uwo mujyi, nyuma y'uko habayeho ibihembo byo guhemba amafilime ku rwego rw'isi byahabereye, bikarangira basuzuguye Imana. Uko byagenze rero, babaze amajwi y'abantu bashimye Imana nyuma yo guhabwa ibihembo, basanga nta n'umuntu n'umwe washimye Imana. Bavuga ko Imana yabonye 0%. Bongeraho kandi ko uwo mujyi n'ubundi usanzwe atari umujyi w'Imana. Mu gihe kitagera ku masaha 24 umuriro wari wamaze kubatera, none na n'ubu umuriro ukaba ukomeje kubibasira. Nk'uko BBC yabyanditse kuri wa 13 z'ukwa mbere 2025, baravuga ko inkongi y'umuriro ikomeje gutwika umujyi wa Los Angeles, ukaba uri gutuma ibihumbi by'abantu bihatirwa guhunga, ukaba uri no gutwika unasenya ingo z'abantu n'amazu. Nk'uko BBC ikomeza ibivuga, iravuga ko abantu batuye muri uwo mujyi bamenyereye iby'inkongi z'umuriro, ariko izo nkongi, ariko noneho inkongi, bakaba bavuga ko inkongi noneho yaje idasanzwe, kuko iri gukwirakwira mu buryo budasanzwe. Bavuga ko bishobora kuba iri gukwirakwira ku buryo budasanzwe bitewe n'uko bari mu gihe cy'ubushyuhe, kandi hakaba hari n'imiyaga ikwirakwiza indimi z'umuriro, bigakomera abashinzwe kuwuzimya. Uwo muriro ukaba umaze gutwika hegitari 160. Inzu 5,000 byose zarahiye zirasenyuka burundu, mu gihe biri kuvugwa ko abantu 24 bamaze guhitanwa n'iyo nkongi y'umuriro.